Doccaytuh addah 26 fanalay fayyal inammahaytuh cadduh barittuh budaadil gedis aggeyti maanah yeenin fayyal inammahaytuh cadduh barittuh budaadi fanal gedis aggeyti maanah yeenin calaylele gabah kocso keeteenissil shambiyonte keetani tan tokonu atam addah gudici teehtanimi tumbulem. Toku takaay gabah kocsoluy logiyake Aysa Ciitay kaasah elle tongooru ehtani tan tegereliy Aysa Ciitak logi sodoc kee foyyah aysoguy barsal ehtani tan mayso biyak shambiyoniyak gudici yeenim kee taah halka tonnah Aysa Ciit inammahaytuh caddoluy nammal fan sodocaytuh caddoluy abcaal farihaytuh cadduh tawcu dici teehtanimi tumbulem. Teenisil ka tonnah abcaala inakhaytuh cadduhuy nammal fan nammahaytuh cadduhuy dubti kee Maxammad Canfadeh barittuh buda Aysa Ciitakay sodocaytuh cadduh ittalluk tawcu dici teehtanimi tumbulem. Tonnah kaadu taa calayleley caalatu maani elle tumbulle barsal ehtani tan tacbittelle oguseenih yeeniney ibi kocsolo ka tonnah kunna baakee dubte fanatay carray Samarakay dumaahi boodal gedseenih yeenin tegereley boodak cadalay namma dokon cokolxa tanih tanna ummattay tanamma dokoni fanah degeri elle mulaytuh imiti yeenin oddiruluy ogutteh tanih tan uluulukak ogutaakay ta degeri sooles sugeh yeenim tumbulle tanim kee ta boodak korsitte elle daffiyaanah yeenini eyya edde bayteh tanih tan uluuluka ogutteh tanimi tumbulem. Taarah halka tonnah inkinki marittey Cawwa Layla Toofih tanin tumbulle tanim kee tanamma dokonuy cokolxa tanih tan ummatta fanatay ogutteh tanih tan uluuluka ka tonnah erakakay caddoluy isportiliy nabah tanih tan gebe daabini katassah tanih tan abtokinneh tanimi tumbulem. Toku ogutakay barsalokuy tanamma dokoni fanatay yekeh yeenih yan degeri illa cabuhuy kunnabi elle mulaytoluy fadhey kee sodocuh aysuk taturu diceh yeenimi tumbulem. Kalah ka tekkeh tanih tan degeralay cammi badhaake cifra fanatay yekeh yeenih yan degereley cammi badhi tiya kee foyyah cifrak aysokuy fariyaddat culteh tanih tan dokonu akti akteenayak gudiceh yeenim kee tonnah kaadu Samara kee nammal fan fanat yekeh yeenih yan degereley Samara tiya kee foyyah aysokuy nammal fanakay taturtu dicteh tanim tumbule. Logiyake tonnah uwwa fanatay yekeh yeenih yan degereley logi uwwakay lecey kee foyyah aysokuy fariyaddat culeh yeenih yan dokonu aktuyak gudiceh yeenimi tumbulem. Ibi kocsolo fariyaddat culteh tanih tan dokonu ka tonnahay cammi badhay logiyay kunna baakee tonnah Samara takku diciteh tanimi tumbulem. Ibisik Cafara fih eddah Cawlaytu Maxammad Yayyoy Samaram.